bellissimo volo riscaldi un pochino ma insomma dai dai e si verrà a pigliarti un po' e si viene ora ah e allora ci si trova a casa tua e piglia l'autobus lui bene bene vai e piglia l'auto e ormai la strada la sa oh si gli ha riscaldi, gli ha scollinato pasto o via mi piglia l'alberino, ma è che non mi piglia nulla non mi piglia nulla non mi piglia, adesso è un evento gli è venuto aiutando a me, gli ha fatto stop e mi dà le pappe non mi piglia l'alberino, non mi piglia l'alberino, non mi piglia l'alberino, non mi piglia nulla